Thursday, TV1. Mai rā anō te haki tino rangatiratanga e tohu ana i te mana motuhake o te iwi Māori. Ā, nō ngā marama tata nei ka whakaae te kāwanatanga kia rewa ake tēnei haki ki runga i te arahanga o Tāmaki Makaurau, ki runga anō hoki i te kāinga o te Pirimia hei te rā o Waitangi. He kaupapa tēnei nā te Rōpū Tōrangapū Māori, otirā nā Hone Harawira i kōkiri i hautū. Engari kāre a Shane Jones o Reipa i te paku whakaae kia noho mai te haki tino rangatiratanga hei haki mō te iwi Māori whānui katoa. John Key says this flag is now a symbol of hope and unity, but it's fast becoming an object of division. Me mihi au ki te motu e whakaaetia nei kia hanga i tētahi tohu mō mātou te ao Māori. This is a flag flying alongside the New Zealand flag which flies 365 days a year. Me mihi anō hoki ki a rātou e whakaaetia ki tēnei wā tātou nei kara o te ao Māori i hanga nei e te ao Māori. I don't like the notion that that flag is going to be the Māori flag on the harbour bridge or for that matter in Government House. I tua atu, hei tāna, ehara tēnei te haki Māori, he haki Pāti Māori, Hone Harawira kē. Ko tēnei kara e hanga nei e mātou, he kara Mō te katoa o te motu. Hara mō mātou o roto o Ngāpuhi anake. Koia tāku e pouri nei mō tēnei haki. I te tuatahi, tēnei kara he whakaaro rangatira i puta i ētahi wāhine tokotoru mai i a Ngāpuhi nui tonu. Ināianei, kua kaiponuhia e te Pāti Māori. Mōhio ana au, ko te kara kua whakaaetia te ao Māori, ko tērā te kara kei roto i te ngākau o te ao rangatahi, nē? Ā tō rātou wā, Ka whakarerea tērā kara i ngā wā katoa, i ngā wāhi katoa. E whakapono ana te nuinga, he tohu whawhai, he tohu mana motuhake te haki tino rangatiratanga. Kua tino kaha tātou ki te tūtū te puehu, ki te hikoi ki te paremata, nā reira, kāore kore koinei te haki kua kawea nei ta kaupapa i ēnei wā. Ko te mea mangu, ā, koia ko te wā o te kore. O Io Matua Kore. Ā, koia anō hoki te, te, te kara o te tangata, o te tāne. Ko te whero, ko tērā te, te kara o te whenua, tērā te kara o te toto, tērā noki te āhua o te wahine. Ā, ko te mea mā, ko tērā te, te putanga mai i te whaiao ki te ao mārama. Ā, me te koru anō hoki koia te, te whānau, nē? Mate atu he tētē toa, ara mai rā he tētē toa. Nō reira ka whakarērea te haki tino rangatiratanga ki runga i te whare o te Pirimia. Kei ngā tari o te kāwanatanga, kei ngā wāhi e hihi ana e te ao Māori kia whakarerea, kei ngā kaunihera, Pērā i a Tāmaki nei, i a Waitākere, i a Manukau, i, i ngā wāhi katoa o te motu. Tērā te take, hari anau te kite kua whakaaetia te motu, hara tēnei te kara o te Pāti Māori, hara tēnei te kara o te iwi noho whenua, Engari he kara mō tātou katoa. Nō reira, kei, kei roto i tērā kara ngā whakaaro rangatira o tō tātou ao Māori.